دوستان نهایت عزیز، بازم صبح همه شما بخیر. سلام خدمت همه شما. امیدوار هستم صحتمند باشین. بازم از طریق چینل انگلیش کلاس به خدمت شما عزیزا هستم. یک روز پر از برکت و پر از شادی به همه شما آرزو دارم. عزیزایم، موضوعی که امروز خدمتتان تقدیم میکنم، قسمی که میبینین یونت سی و کتاب 4 شما هست که بخیر خلاص شد و امیدوار هستم که از این کتاب چیزی برداشت کرده باشین و فراموش نکنین لغات کتاب تکرار کنین، برای خودتان یک اسکیجول تعیین کنین که لغات فراموش نکنین و تا ای که بخیر کتاب 5 شروع کنیم انشالله. پیش از اینکه درس آغاز کنیم دوستای عزیز لطف کنین چینل شیر کنین با دوستایتان تا اونام سابسکرایب کنن و نظریاتشون با ما شیر کنن. اگر سوال داشتین، نظری داشتین، میتونین در آخر ویدیو درباره کتاب با ما شیر کنین. میریم به طرف درس خود. یونت سی، آخرین یونت کتاب 4 شما که کتاب 4000 Essential English Word است، خدمت شما تقدیم میکنم و امیدوار هستم که درس یادتان نره. Bill. A bill is a statement of money owed for goods or a service. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند یکتا آغاز میکنیم. بیل امو رسیده میگن یا امو بله که شما چیزایی که خریداری میکنین، لباس یا تمام وسایلی که شما نیاز دارین، امو رسید یا امو پیپری که بر شما میده قیمتا در او درج میباشه، اینه میره میگن bill. A bill is a statement of money owed for goods or a service. صورت حسابی است که برای کالا یا برای خدماتی که شما انجام میتین براتون داده میشه یا شما او را به دست میارین. I have so many bills that I do not know how to pay for them all. I have so many bills. یعنی بیل زیاد دارم یا رسید زیاد دارم. That I don't know how to pay for them all. نمیفهم که همه را چطور پرداخت کنم. Boundary. A boundary is the line where one area of land stops and another begins. boundary معنیش از مرز منامیده. مرز یا خطی می باشه. It is boundary. Is the line where one area of land stops. یعنی قسمتی است که خطی است که در یک ناحیه یا در قسمت زمین متوقف میشه. And other begins و منطقه دیگه یا قسمت دیگه شروع میشه. اینو میگن boundary. A boundary is the line where one area of land stops and another begins. مرز یا خطی است که در یک بخش یا در یک قسمت ختم میشه و از قسمت دیگه آغاز میشه. This fence shows the boundary between our yard and yours. This fence shows the boundary between our yard and yours. این خط یعنی مرزی است بین حولی ما و شما. یعنی یک مرز یا یک خط بین حولی ما و شما نشان میده. Chaos. Chaos is a situation that is confusing and not ordered. chaos معنیش است چیزی که هرج و مرج باشه و پیچیده باشه، مبهم باشه. اینو میگن chaos is a situation that is confusing and not ordered. یعنی موقعیتی باشه که هرج و مرج باشه، گیج کننده باشه، دستوری نداشته باشه. His presentation was in chaos. اما تشریح یا ارائه‌ای که کرد بسیار پیچیده بود یا هرج و مرج زیاد داشت. I couldn't understand what he meant. من نفهمیدم که هدف از او چی بود. I couldn't understand what he mean. Consistent. If a person is consistent, they keep the same behavior or attitude. Consistent کسی که سازگار باشه. If a person is consistent کسی که سازگار باشه they keep the same behavior or attitude. اما رفتار و نگرشش حفظ میکنه. Sarah comes in every day and is our most consistent worker. Sarah comes in every day and is our most consistent worker. سارا هر روز که داخل میشه یا وارد میشه به وظیفه ثابت ترین کارمند ما است. یعنی وقتی که سازگاری داره
بنابراین به این خاطر ثابت ترین کارمند است. Cyclone. A cyclone is a large storm with heavy rain and winds that spin in a circle. Cyclone معنیش از طوفان منامیده. A cyclone is a large storm with heavy rain and winds that spin in a circle. طوفان یک طوفان بزرگ است با باران شدید و بادهایی است که به صورت دایره‌ای میچرخند. See, a large storm یعنی طوفان بزرگ است. with heavy rain با بارش های بسیار سنگین و قوی. winds بادها. and spin in a circle و دور میخوره یا میچرخه به یک دایره. Hundreds of homes were damaged by the cyclone. Hundreds of homes were damaged by the cyclone. یعنی صدها خانه در اثر طوفان آسیب دیدند. Doomed. If someone or something is doomed, they are going to fail or be destroyed. doomed معنیش از محکوم به شکست معنا میده. If someone or something is doomed, they are going to fail or be destroyed. اگر کسی یا چیزی محکوم به فنا باشد شکست میخوره یا نابود میشه. چیزی که در حالت شکست خوردن و نابود شدن باشه اینو میگن doomed. Since I spent all my money, my date with Jane is doomed. Since I spent all my money از وقتی که تمام پولای من خرج کردم my date with Jane is doomed. یعنی since I spent all my money از وقتی که پولای من خرج کردم my date with Jane is doomed. یعنی قرار است که من با جین به شکست مواجه شم یا به شکست محکوم شم. Heir. An heir is a person who receives money or property of someone who dies. heir معنیش از وارث معنا میده دوستان. An heir is a person who receives money or property of someone who dies. وارث شخصی است که پول یا دارایی شخصی را که وفات کرده و به او میرسه یا دریافت میکنه از او اینو میگن heir. The princess was the heir to the king and queen's throne. The princess was the heir to the king and queen's throne. شاهزاده خانم وارث تاج و تخت پادشاه و ملکه بود. Martial. If something is martial, it is related to fighting or war. مارشال معنیش از رزمی معنا میده. If something is martial چیزی که جنگی و رزمی باشه it is related to fighting or war. این مربوط به جنگ و به جنگ می باشه. fighting or war اردوش جنگ معنا میده. مربوط به جنگ می باشه. Karate is a martial art that began many years ago in Japan. Karate is a martial art that began many years ago in Japan. یعنی امی کاراته یک هنر رزمی یا جنگی است که سالها پیش در ژاپن آغاز شد. If food is organic, it is grown without adding chemicals to it. ارگانیک معنیش است از موادی که یا غذایی که اصلی باشه و او یعنی یا حیوانی باشه یا سازمانی باشه ایره میگن ارگانیک. خب بیجا جمله گفته که if food is organic یعنی غذایی که اصلی باشه اساسی باشه it's grown without adding chemicals to it یعنی بدون که مواد کیمیایی در او اد شوه اضافه شوه رشد میکنه. The organic carrots are more expensive, but they're better for you. The organic carrots are more expensive. زردکای اصلی یا اساسی قیمت است بیشتر یعنی قیمتشان بیشتر است قیمتتر است but they are better for you اما برای شما خوب است. Poultry is a bird, such as a chicken, that is used for meat and eggs. پولتری مرغداری معنا میده دوستان و
معنای دیگهش است که مرغ خانگی. is a bird یعنی پرنده می باشد such as a chicken مثل مرغ that is used for meat and eggs که استفاده میشه از او برای گوشت و تخم مرغ. He raises poultry and sells their meat for extra money. He raises poultry and sells their meat for extra money. اما مرغداریش پرورش میده و گوشتش به پول اضافی به فروش میرسانه. Scramble. To scramble is to move somewhere quickly and desperately. Scramble is to move somewhere quickly and desperately. یعنی حرکت کردن به جای سریع و ناامیدانه می باشه. The hikers scrambled down the side of the hill. The hikers scrambled down the side of the hill. کوهنوردان به سمت پایین تپه رفتن. Sergeant. A sergeant is a soldier or police officer of middle rank. Sergeant معنیش از He was عسکری promoted. که یا افسری که به یک درجه متوسط برسه. اینا میگن sergeant is a soldier or police officer of middle rank. درجه متوسط برسه میشه sergeant. To sergeant after a year in the army. He was promoted to sergeant after a year in the army. promoted یه ترفیع کردن است. بعد از 1 سال در ارتش به درجه متوسط رسید یا ارتقا کرد. Sheer. If you describe something as sheer, it is complete and very strong. sheer معنیش از دوستان عزیز مرز معنا میده، محکم یا کنار رفتن معنا میده و if you describe something as sheer یعنی همچنان به قسم راست درست. اگر شما معنیش است که چیزی را خالص توصیف میکنین it is completely and very strong. او کامل می باشه و بسیار قوی. I was impressed by her sheer dedication to jogging. تحت تاثیر فداکاری محض او به دویدن قرار گرفتم. A stance is an attitude about an issue that someone states clearly. Stance is an attitude about an issue that someone states clearly. یک نگرش در مورد یک موضوع می باشه که شخص به وضع بیان میکنه. My stance is that using oil and gas is bad for the environment. My stance is that using oil and gas is bad for the environment. یعنی نظر من استفاده از نفت و گاز برای محیط زیست مضر است. Telegraph is a method of sending electric messages on wires. In the Telegraph is a method of sending electric message on wires. یعنی ارسال پیام‌های الکترونیکی روی سیما اینمی است تلگراف. تلگراف یک روش است که برای ارسال پیام‌های الکترونیکی روی سیما استفاده میشه. 1900s, the telegraph was the fastest way to send a message. In the 1900s, the telegraph was the fastest way to send a message. در دهه 1900 تلگراف سریعترین راه برای ارسال پیام بود. Textile is cloth that has been woven or knitted. تکستایل نساجی معنا میده که پارچه است که از یعنی بافته شده می باشه یا برای بافت استفاده میشه. اینو میگن تکستایل is cloth that has been woven or knitted. The blue textile was going to be used to make blouses. The blue textile was going to be used to make blouses. منسوجات آبی قرار بود یا تکه های آبی قرار بود که از برای ساختن بلوز از او استفاده شود. Tornado. A tornado is a tube-shaped formation of air that spins very quickly. Tornado گردباد معنا میده. Tornado is a tube-shaped formation of air that spins very quickly. گردباد یک شکل لوله‌ای از هوا می باشه که به صورت بسیار سریع و تیز میچرخه. During a tornado, the safest place is to be underground. During a tornado, the safest place to be is underground.
در جریان گردباد یعنی امترین جای زیر زمین است. Typhoon. A typhoon is a large tropical storm that moves in circles. Typhoon is a large tropical storm that moves in a circles. طوفان یک طوفان گرمسیری بزرگ می باشه که به صورت دایره‌ای حرکت میکنه. تایفون همچنان طوفان معنا میده. Thousands of people lost electricity after a typhoon hit Australia. Thousands of people lost electricity after a typhoon hit Australia. هزاران نفر پس از طوفان استرالیا برق خودشان از دست دادن. Wail. To wail is to show sadness by crying loudly. Wail معنیش از ناله معنا میده. To wail is to show sadness by crying loudly. ناله کردن یا اندوه و غم با گریه بلند ایره میگن wail. The baby wailed because it was hungry. The baby wailed because it was hungry. طفلک گریه میکرد بخاطر که گرسنه بود. Wardrobe. A wardrobe is the collection of all of a person's clothing. Wardrobe معنیش از کمیدی لباس معنا میده. Is the collection of all of a person's clothing. یعنی الماری لباس مجموعه از تمام لباس های یک فرد می باشه. یک الماری که مربوط یک فرد می باشه و تمام لباس هایش در اون می باشه. اینه میره میگن wardrobe. She bought some new clothes to expand her wardrobe. She bought some new clothes to expand her wardrobe. چند لباس جدید دیگه هم خریداری کرد تا اما الماری لباسای خود گسترش بده. خب دوستای عزیز این بود درس امروز شما که آخرین درس یونت 30 شما بود خدمت شما تقدیم کردم. انشالله تا کتاب 5 که باز به خدمت می باشم شما رو به خداوند یکتا میسپارم. روز همه شما خوش. خداوند یار و مددگارتان.